Ḽo kovhela vhashu kha lavhelese mutsho washu zwo ri waniwa ri farela zwifhio na ri khou ri tshi lavhelesa zwine vha khou tsivhudzwa zwone vhukati ha shango ḽashu ndi zwa uri ri khou ṱwa ri tshi lavhelesa hanefhaḽa ri khou vhona zwo mutsho wa mvula u khou ḓi bvela phanḓa hune vha khou lavhelesa hanefhaḽa vunḓuni ḽashu ḽa Free State ri khou lavhelesa hanefhaḽa i khou swika hanefhaḽa mvula dzashu dzi ḓo vha dzi khou swika kha 60 percent na musi ri khou lavhelesa ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Gauteng zwa to amba fhedzi zwo dzedzo mvula dzi khou hana u phaḓalala vhukati ha shango ḽashu. Hone a ri tshi ṱuwa hafho ri tshi lavhelesa ri khou vhona zwa uri matshelo hone dzedziḽa dzimvula zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri hoṱhe hune vha khou vhona ho tingiwa nga muvhala wa lutombo hanefhaḽa vha khou vhona zwa uri mvula dzedzo dzi ḓa dzo ḓi ṋea maanḓa dzi ḓa dzi tshi khou na. Nahone ri khou ri tshi lavhelesa vhukati ha shango ḽashu a dzi khou vhonala dzi khou rafhuwa zwo to amba fhedzi zwa uri kha mavunḓu o fhambananaho arali ri khou lavhelesa kha vunḓu ḽa North West, vunḓuni ḽa Gauteng na vunḓuni ḽa Limpopo khou vhona hu tshi ḓo vha hu tshi khou kwamea nga dzedzo mvula. Hoṱhe hune vha khou vhona hanefhaḽa ho tingiwa nga muvhala wa ṱhaḓa zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi zwa uri ri khou lavhelesa U bva ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal na musi ri tshi khou lavhelesa ri khou dzhena ngeno vhukati ha shango ḽashu, vunḓuni ḽashu hanefha ḽa Free State, vunḓuni ḽashu ḽa Gauteng na vhuṅwe vhupo hanefha ḽa vunḓu ḽashu ḽa North West ri khou vhona zwa uri mvula dza maḓumbu dzi ḓo vha dzi khou lavhelelwa hanefho. Ndi zwine vha khou tsivhudzwa zwone. Ri tshi ṱuwa afho ri tshi lavhelesa hanefhaḽa hune vha khou vhona ho tingwa nga muvhala mutswuku, zwine vha khou tsivhudzwa zwone hanefhaḽa ndi zwa uri arali ri khou lavhelesa ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Northern Cape hanefhaḽa ri khou vhona zwa uri hu na khonadzeo dza mililo ya ḓaka na musi ri khou lavhelesa kha vhuṅwe vhupo hanefhaḽa kha vunḓu ḽashu ḽa Western Cape vha khou tsivhudzwa zwa uri Hai, mililo ya ḓaka hanefhaḽa i ḓo vha yo ḓi ṋea maanḓa. Hone a ri khou ṱuwa afho ri shavhesa kha vunḓu ḽa Gauteng, zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri mutsho wonoyo une khawo sa izwi mvula dza tshi ḓa dzi tshi khou fhela fhela mvula hanefhaḽa na mutsho wonoyo u ḓo vha wa makole. Hu khou vhonala zwa uri hanefhaḽa temperature dzi ḓo vha dzi vhukati. Ri khou shavhesa Bronkhorstspruit 27 degrees ra lavhelesa fhaḽa Pretoria nahone temperature dzi khou vhonala dzi tshi ḓo vha dzi fhasi nga u tou ralo. Ri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽa Limpopo hone zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri sa izwi mutsho washu u khou vhonala nahone mvula dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou na fhedzi hu khou vhonala temperature dzi ḓo vha dzi vhukati Polokwane 25 degrees ra lavhelesa fhaḽa Messina nahone hu khou vhonala tshi ḓo vha hu tshi khou fhisa nga 32 degrees na mvula dzashu dzi ḓo vha dzi tshi khou na na fhaḽa Ṱhohoyanḓou hu khou vhonala nahone temperature dzi nṱha. Ri khou lavhelesa kha vunḓu ḽa Mpumalanga hanefhaḽa vha khou tsivhudza zwa uri Skukhudza temperature dzi ḓo vha dzi nṱha vhukuma nga 31 degrees fhedzi.